Try this again. It looks like it's supposed to be streaming to both. We'll find out what happens here. I'll give it a minute. This is the learning. There's always learning. Actually, you know, let me throw this over here. That might actually be easier for me. So I'm just double checking. Okay, I see this one. I'm just gonna delete that previous little blip. Just so there's no confusion. Twitch is now, of course it is. Let's see. Very good there. Okay, I'll just leave that as is. Okay. Okay. Give me this. Sorry you didn't point it out earlier. Didn't think to check YouTube. You're okay. No worries. This is all kind of part of the we get familiar with it. This is why I was like not doing this right out of the gate when I first started streaming. Also this. Whoops. I can hear myself. Hang on. And honestly, it's better that it happens at the top of the stream, so like it doesn't disrupt anything. Okay, mute myself. My chat box is a little janky here. This is one thing I'm gonna have to figure out because there is a little bit of jank to the shape on this. Nothing major. I'm just being casual about it. There we go. Beautiful. Okay. Okay, that looks fine. So the YouTube looks good. Let me check Twitch. I'll double check on my end as well. It's weird because like by all accounts it should have been. I didn't change any settings, so there must have just been like either a really big delay or something. I don't know. But anyway, nothing happened on the gameplay, so it's not like anybody missed anything. So let me mute myself. Pretty good. And we're good here. Okay. Let's try this again, shall we? And yeah, like, it's fine. I'm not, like, bothered by it other than, the only thing that would bother me is if I didn't have the ability to, like, fix it before I got really far into a stream. And then I had to split it up and it was all awkward and confusing. But, like, if I can catch it at the top, if someone, like, communicates it, it's a zero loss for me. Okay. So, basically, yesterday we started out with, the, school stuff. So we're supposed to return to the office with the boys. I didn't do that yesterday because I wasn't sure if we were going to get roped into something a little, hefty. I'm just taking the health boost because, yeah. Last time I did not take care of myself
the way I should have, and I don't want to relive that. Oh, did you see the overlay that I snagged? I actually think it really fits. Someone made it on VGen, and I was like, oh, that's not only cheap, but it kind of fits the look. I'm not gonna use it on a game like this where it's very cinematic. But for, like, you know, something more casual, like the maid game, or you know, like if I'm playing like a crafting survival game. I just didn't want to implement it in this game. Or Ishin. I'm not going to put it in Ishin either. Didn't see the overlay. Here, we'll take a quick moment just to show it. Also, I'm realizing this. Yay. Apparently, this is also a little janky. Such little delay, I responded instantly. That's awesome because our weather is trash today. And also I have both Twitch and YouTube up right now. So the fact that there's like no delay is kind of insane. Weird. Okay. I'm realizing this window needs a little TLC. If I do this. That should work. That looks like a good size. And then, just for the sake of seeing it, this is the overlay I found. It's very simple, but it actually really fits my look. So, hooray to the person on VGen. I think this is... What was the creator? Suyu? I think it's Suyu. Yes, Suyu. Anyway, it looks nice. I really like it, and it fits really well. But again, I'm not going to use it for this game so much because I feel like covering up the cutscenes in this kind of game is almost a sin. But it will be used in the future. So, okay, to the office. And yeah, there's gonna be a lot of like little like learning curves that I'm gonna have to work through, but as long as it's nothing that breaks the actual stream itself, I don't really care. I am definitely gonna be sloppy today. Meow. Oop. Hello? Old circuit. Yep. Now, I'm just hopping all over the place. I didn't do that on purpose. The skateboard was a complete accident, but I'll allow it. So what do the skateboard points do? Hang on. Want this. There's men chasing me. Okay. They're right here, right? This building I never go to? Or is it? This one? No. This one? Yes. Actually, you know what? Yeah, shut up. Don't make fun of me, not Kaito. Oh, dear God. I'm doing so terribly today. My brain is garbage today. Let me
Can I... Oh, that's not what I want. Da da da. Da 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 da. Too much. We need... There. Think you unlock more skating stuff once you get into the school activities? That would make sense. I think that'll do. そんなドジ踏まないって俺は。いじめっ子連中はいい君だったね。もっとギタギタにしちゃってもよかったんじゃない？ Game has a lot. そしたらもう Oh, 太田 okay. さんもいじめられないし。I'm alright with 何で that. も We 拳 love で済ますんじゃ content ない here. よ。それでよしとしてんじゃ、もうこの手の依頼は来ないね、杉浦君。八神さんがそれ言う？するとやはりあそこで仕掛けたスピーカーたちがものを言うわけですか。ああ、期待通りに行くといいんだけど。まあやることやったんだろう。あとは明日天命を待とうじゃねえか。I think the biggest thing I'm gonna have to get used to is how to fit the sizes for everything. Let me... I'm just gonna close this for now. There we go. We'll do that. All right. Press up on the couch. Give me cat. Yes. What do I have? Okay. Give. It is important. Okay. And we'll do this one over here. Very good. We'll put up the coelacanth because it's rare. Very good. Is there any other ones we want to put up? I guess we could do the marlin. Ooh, it rotates. Ooh, I could put it in front? Oh, hell yeah. Can I do that with this one then? Hang on. Oh, beautiful. Yes. Just that for now. Each cat gets its own fish. All right. Yes, please. And yeah, I'm not gonna run super late tonight again, just because I feel like garbage physically. But I wanted to stream a little. Time to go to Sadio and put an end to the bullying. All right. I've still got a bunch of healing stuff. How much money do I have? I could probably go afford more sushi sets. I should fill up the rest of the sushi sets. Blech. The fact that I like auto skateboard is gonna take some getting used to. I don't hate it. I actually really like it. It's just I'm not familiar. Also, is the size of the chat like too much? Should I make it smaller? Because I could technically make the font smaller. That's one of the things I was debating yesterday, because, like, how big do you make it? Oh. Could have done that easier. Probably be a little smaller for the sake of cutscenes. Okay.
I believe there is an easy way to do that. Font, for one. Let's make it... Maybe... We'll see what lucky number looks like. This is nifty, though. I like it. Okay. We'll do... How's that? Looks good? Okay. Also, yeah, your response time is also really good. Normally there is a bit of lag between response and whatnot, so yeah, I'm seeing it too. Interesting. Alright, well, now I've got some foodstuffs. Time to go beat up children. That is what we're doing, right? Where is the school again? The nice thing about this streamer bot is like, oh, I need to go through here. My goodness, I am not paying attention to where I'm at, what I'm doing. But yeah, the streamer bot thing is like, it has both YouTube and Twitch in one chat. It's great. So like, not like it's a current issue, but the fact that, you know, the whole chat can see everybody, even if you're on one channel, that's amazing. I don't like these children. Yo. たまには一緒に飯行こうぜ。No. じゃねえって子だ。早く行くよ。今日マッツー朝からむしゃくしゃしてんだから。私はいいよ、ここで。は？何逆らってんの？じゃあこれは没収ね。ほら、早く行こうぜ、エロ女。それともやっぱ食欲より性欲か？本能むき出しできてんのな。ほら、立てよ。なんでそんな鈍いの？一緒に飯食おうって誘ってやってんじゃん。うっざ、いちいち呪い。ああ、気分悪いな。飯がまずくなるよ。Oh. 誰だ今の？気分悪いって俺たちのことか？そんなの当たり前じゃん。他に誰がいんだよ。ああ、俺もそう思ってた。だよな。Kaito. 毎日毎日女の子一人に Our ご苦労 beloved さん。dingus. あれでいい気になってんだからめでてえよな。I was wondering what they were gonna do with the speakers. I was like, how is this a thing? I get it. They're acting like everyone else is talking. バカっぽい悪口だよな。エロ女だってさ。It is. 成人派はご潔癖ですな。なんなの？ねえ。ヒステリーはみっともないな。それじゃあモテないよ。はあ？何見てんだ？なんか言いてえことでもあんのかよ。あるに決まってんじゃん。まだ気づいてねえの？確かにさ、お前らいい加減にしろよっていうか。そうだよ、それそれ。ほんと何様だ。もう広大に構うなよ、お前ら。そうだ、
幸田さんに近づくな。やっと言えたじゃねえか。せいせいしたぜ。お前らはよそで飯食うんだろ。早く出てけよ。おお確かに言ってた。出てけ出てけ。よーし行け行け。なんだよお前ら急に。おい松、これってもう行こう。くそ。 This is something I was talking about with a coworker of mine. She's a friend. すごい。 We had たちがこんなにまとまるなんて。 some racist idiots doing one of those stupid marches in our town once. 自分たちが見過ごしちゃいけないも She's のに like, 声を that 上 should げ be ずにいた。 illegal. And I'm like, no, it 大 shouldn't. 人だってそういうことあるでしょ。 Because technically they are hurting people. これを狙って It's たわけ lawful ですか。 By all 集団 accounts. 心理に It's just shitty 傍 behavior. 観者効果って言 And I 葉が said, あるそうです。 ideally, what happens ある is 事件に出 people くわした see 時 idiots like that and recognize that they are not someone we want to associate and they get weeded out of society. 他の人が It's やら exactly ない what's なら happening here. 緊急性はない。他の人がやらないなら自分だけやる必要はない Like, if everyone このぐらいのことで recognizes and 行動を起こすのは ostracizes 恥ずかしい。 people with 結果 like 誰も unpleasant が動かないただの actions, 傍観者になる。 they have で no もそんな allies. 時 They have 一歩 nowhere to 前に run. 出て声を上げられる人がいれば俺はきっと潮目が変わるんじゃないかって思ったんです。ほらペンギンの群れも海に飛び込む前はみんな尻込みしてるけど最初の1羽が行くとどっと続くでしょ。ファーストペンギンですね。未知なる海へ飛び込む最初のペンギン。それをアメリカでは敬意を込めてファーストペンギンと呼ぶそうです。つまり八神氏はあの教室 I've にフ never ァー heard スト that. ペンギンの声を上げたと。これでいじめが解決したかは分かりませんけどその取っかかりには I'm な not る saying の he's か wrong. I'm saying I've never heard it. Poor girl. あいつらもういないから大丈夫だよ。There's hope. ひとまず様子見にしませんか澤先生。今は下手に大人から手を出さない方が。たまたまにしてはうまくいったみたいですけど、また何かあればやはり教師や学校が動くべきだと思います。そうですね。それはもちろんです。失礼します。 You better not be staring at her ass, Kaito. Smack you upside the お head. いせっかくうまいことやったんだ。先生の顔も立ててやれよ。あの They'll be ね、 fine. 向こうは探偵ごときが教育に口を挟むなって言ってきたんだよ。いや、これはとんだ失礼を。しかしお見事でした、八神さん。この年になって面目ないことですが、本当に勉強させていただきました。いや、まあそんな。やったね、八神さん。やはり僕の目に狂いはなかった。さすがですぞ。Genda. Oh man, I forgot to tell them we went to Yokohama. Whoops. すいません、ちょっと。 And we haven't heard the update. はい、 So- 八神です。 Yeah, I was gonna say, like, we need to hear what's going on. ああ、いいけど。至急でお願いしたい仕事があります。うちで抱えていた裁判の件で。ああ、沙織さん、それなんだけど至急ってことだとまずいかも。今俺らカムロ町じゃないんだ。横浜に来ててさ。え、そうだったんですか？杉浦たちがこっちで探偵始めたんでその手伝い。まだ現場なんだ。星稜高校ってとこ。あれ？沙織さん？聞こえる？ It's associated with the school? Yeah. 偉人町に近い、ん？そんなに有名？
It was pretty obvious it was going to be tied in. そちらで教育実習中の大学生が失踪しています。 Oh, is he the dead body? I forget if they mentioned what that guy did. そんな話聞いたかも。彼は清涼校の卒業生で、つまり母校に戻って教 It 育 would 実 make 習を sense してい if たん he's で the す。 dead body that they ちょっ found. と待ってよ。なんで沙織さんがそんなことを。実習生の名前は Yep. 三越 Oh 島博。 shit. 先日他殺体となって発見されました。偉人町の廃ビルで。 Yeah, and it was in bad shape. 腐敗が進んでいましたが、先ほど神奈川県警が身元を断定しました。間違いありません。先ほど？何の話してんだ？ですが、その死体が三越場であると事前に言い当てた人物がいたんです。私が弁護してた江原という痴漢で、現役の警察官です。2ヶ月 Starting to sound like he's not even a sex offender. まさにその日、 Sounds like he just 駅で現 pulled 行 a 犯逮捕さ stunt れました。 to get a じゃ platform. あそいつが殺しもしてたってこと？いえ、 I mean, I guess まだ被害者が technically 生存してた he's 時刻、 been 江原は都内の駅に labeled 向 as かって one, いま but した。 I think he was just making そ a のまま痴漢 show. で逮捕され、今も勾留されてますから。つまり殺しについてはアリバイがあると。ええ。しかもつい先日、江原とは別の誰かが発煙筒で三越場の死体を発見させるように仕向けています。そちらが殺害の実行犯でしょう。ただし江原とも何らかのつながりがあったはずです。ああ。でなきゃそいつに死体の身元は言い当てられない。そうです。江原は現役警官として痴漢を働いただけでなく、その裏で殺人犯と関わっていたことになります。 That's pretty obvious. でもそいつの動機は？4年前に江原の一人息子が自宅で首を吊ったんです。やはり清涼高校の生徒でした。それを江原は息子の同級生だった三越場のいじめのせいだと考えています。息子の仇？ Oh, they were classmates at the time. That makes それで誰か人を使って sense. 復讐したってことか。その可能性があります。ですから八神さん、今回調査をお願いしたいのは三越場殺害の真相についてです。これまで私は江原をただの痴漢としか見ていませんでした。でも彼がそれを三越場殺害と同じ日に起こしたのには何か意図があるはずなんです。 Oh, it most certainly is not. 確実なアリバイを用意するためじゃないの。でないと怨恨の線で真っ先に疑われるわけだから。そのためにわざわざ痴漢なんて。アリバイを作るだけなら他にいくらでもやりようがあったはずです。要するに弁護人として私は江原に対して何か重大な見落としをしている可能性があります。 To be そんな fair, 状態 this で sounds like 法廷 something に you 判決 couldn't を出 have させてしま predicted. ったんです。このまま見過ごしてはおけません。私はあの日起きた痴漢と殺人を2つで1つの事件として見直したいんです。 Yes. わかった。じゃあ何から始める？もしかしてそちらは今清涼高校で聞き込みができる状況ですか？そうであれば失踪直前の三越場の様子や他にもそこでしか手に入らない情報があると思うんです。もうすぐに動いちゃっていい？ええ、正式に仕事として依頼させていただきます。了解。引き受けた。仕事が途切れずにあるって最高だね。He would worry about that. Although to be fair, he does need to pay bills. Oops, I'm kicking my microphone. Good. Now I am the Bruno. Okay. Yes. Vicious cycle. ある日、横浜偉人町で発見された Why do we have to keep looking at 若者のフラ it? ン死体。 Stop! 八神が潜入していた高校で教育実習 You 中 can tell it's like 突 starting 然 to 失踪 sludge. していた人物だった。この事件の鍵を握るのは世間を炎上させた痴漢にして現職の警察官江原。殺された被害者のことを息子の仇として
強い復讐心を抱えていた。I love Yokohama. 沙織さん、調査へ入る前にもう少しいい？例の被告人のプロフィールだけど。ええ、痴漢で逮捕されたのは警視庁の現役警察官で江原明宏。新宿区の交番に勤務する巡査長。年齢は53。住まいは都内のアパートで一人暮らしでした。一人暮らしって奥さんは？奥さんは7年前に息子が星稜高校に入ったので江原を残して横浜へ移り住んだそうです。その3年後、つまり今から4年前に息子の敏郎君が自殺を。その後も別居？敏郎君が亡くなった後、 I was 妻は gonna 江 say 原との同居を拒んだそうです。私もそれ以上のことは何も。そっか。痴漢の件について江原は無実を主張しています。自分はやっていないと。ただ実際には防犯映像やスマホ動画、痴漢した際の微物検査など一通りの証拠が揃っていました。 Very rarely do relationships survive situations like that. 放送分はぼかしや編集 Well, I shouldn't say very rarely, 内 but 容は同じです。確かにあれは the death of a child 動かぬ really 証拠って感じだったね。 does a lot of damage to a marriage, で、その被告人が有罪にされた途端、 especially 突 if 拍子もないことを言い出した。 one of them isn't coping well. 裁判長、3日前に横浜の廃ビルから死体が出てきたはずです。その死体の主は Dang it. 三越柴博と言います。 彼 You は grab 4 an 年 energy 前 drink. 私の息子を自殺に追いやった。江原は息子が三越柴からいじめを受けていたと考えています。そのことで星稜高校を訴えてもいました。しかし裁判ではいじめの事実は確認されなかったと判決が出されています。 Well, there is now. Chairman mentioned the lawsuit. I'm sure Ihara wasn't happy with the verdict. 当時の法廷でどういうやり取りがあったか、私の方ではまだよく分かってません。そのあたりはすぐ聞き込めそうだよ。今目の前に関係者がいる。誰です？星稜の理事長先生。ん？私が何か？本当いいところに居合わせましたね、山見さん。でも一つ気をつけてください。ん？三越柴博が殺された事実はまだどこにも報道されていません。ですから特に学校関係者にはまだ伏せてください。I was thinking that. いずれ神奈川県警も聞き込みに来るはずです。その時みんなが三越柴の死を知っていたりしたら。捜査妨害とみなされるってことか。探偵なんかすぐに事件から締め出される。ええ。三越柴の写真は後で送ります。それとまだ注意することがありました。何？江原にはおととい痴漢の件で有罪判決が出ました。あと13日で控訴を申し立てなければ判決通りに刑が執行されます。 Right. The defense isn't satisfied with a verdict. They can file an appeal, but appeals have to be filed within 2 weeks of the ruling. Otherwise, they'll just proceed with the sentencing. そうなったら以後、この事件はただの痴漢として処理されます。一度蓋が閉じられたケースは滅多なことで開きません。たとえ後で何か重大な見落としがあってもです。 ああ。 Law in different countries is まだ情報が全然ない。 so fascinating. いいって。とにかく今やれることをやってくよ。じゃあ。よろしくお願いします。 Because like there's so much culturally that impacts 何の stuff. 話だったんだ？ごめん、ちょっと待った。Oh. This is the guy Ehara said would be found dead. 悪い海藤さん、後で話すよ。今は理事長から話を聞かないと。ん？ Nani? Yes, let me look. Okay, so she was the grabbed. He was the grabby. But again, like, so here's the thing, right? So
he wants revenge. There's clearly more going on because he could have just stopped at seeing the man murdered. So he's up to something more than just this. I think he wants a platform. So he could have been collaborating. She could just be a participant. We don't know yet. Because again, like, there's a lot of people who will do a lot of shady stuff. So she could be a participant, not sure. I'm just leaving that open just in case. I have no reason to suspect her. It's just a possibility. Yep. The fact that she chased him too is suspicious. Like, that's the thing. I'm sorry, if somebody, like, got all handsy with me, I'd want to get the fuck away from him. She chased after him. Okay. Great. He's innocent of the crime he's been charged with. Yeah, see? Alright. Get our boys in here. Very good. There's 54 sub-stories? Just side cases, I mean? And then there's cool stories, and then, more dates. Very good. More girlfriends. Yeah. Yeah, okay. I'm just trying to, like, soak in his appearance here, because, like, he definitely don't look the same no more. Okay. And I do wonder about these other bullies as well. The fact that, okay, so the thing that bothers me is he supposedly came back as a teacher. Like, I don't blame him for being pissed off if, like, he was a bully and then he gets to come back and be a teacher. I could see where the hostility would arise. I'm not saying I approve, but, like, it's a valid place of anger. Oh, and one more thing I wanted to do the thing. There we go. It's better. Okay. 八神さん、何か？そうですね。何から話せばいいか。Can't reveal what happened, but there's no harm in asking general questions. この間聞かせてもらった教育実習生が失踪したって話。え？この写真の彼ですよね。名前は三越柴博。なんでそんな写真を？でもそうです。彼の話を少し伺いたいんです。別件の調査なんですけど。三越柴君に何かあったんですか？あったんですね。I am unable to disclose at this time. 彼の件で調査を依頼してきたのは俺の知り合いの弁護士です。でも、But your 細かな cooperation 内 is 容 deeply についてはお appreciated. 伝えできかねます。その先は探偵の守秘義務があるんで。同じように俺は理事長からの依頼も絶対人に言いません。そのことも踏まえてご理解を。三越柴君は失踪届まで出てるんです。何かあったとしか。いずれお話しできることは全部話します。でも今は俺に質問させてください。そうですか。わかりました。三越柴君はこちらの卒業生だったんですよね。その縁で教育実習に来ていた。ええ。期間はどのぐらいですか？3週間ほどの予定でした。それがもうすぐ終わるという頃に突然来なくなったんです。特に前日まで変わりなかったのに。いや、私も聞いた話でしかないんですが。理事長は彼とはあまり？ええ。挨拶の時少し話した程度で。Sounds pretty standard for a school chairman. Wouldn't personally deal with some teacher in training. 三越柴君は4年前にちょっと悪い噂がありましたよね。
自殺した生徒さんへのいじめ加害者だと。ネットにそういう情報が出ていたことは承知しています。Okay. ですがその後の裁判でいじめの事実は確認できなかったと That doesn't mean shit. そう判断されました。けどその確信がなくて、あなたは今回のいじめ調査を思い立ったはずです。違いましたっけ？ええ、ああ、それはそうですが、でも4年前のことはもう終わった件なんですよ、うちとしては。そういえば俺少し不思議だったんですよね。校内のいじめ調査を理事長がこっそり探偵に頼むっていうのが、しかも多分自腹で。そりゃ学校経営者が大っぴらに生徒たちを疑いませんから。しかし最近のいじめはネットに証拠映像が上がったり一気に炎上する。その時責任者としてテレビにさらされるのは私なんです。だからなるべく内密に調査をしたくて。ええ。ただ俺が一番気になったのは、なんでそれが今だったのかってことです。何のことです？ Something must push the chairman towards taking action against the bullying now of all times. Also, just want to say, it's okay to be suspicious of the student body if one of the students becomes a body. Like, brah. Okay. I mean, I'm trying to think. So we're trying to get like the incident that would push it. This, I mean, I feel like it's gonna be like, it's gotta be this guy, right? Because he knows who it is. Because, like, this is vague. My logic here is this is vague. This wouldn't push him to check. This one is the one that I'm also kind of leaning towards. But, like, seeing his face, I think, would be pretty impactful because he would remember this. I don't know. I might be wrong, but I'm gonna go for this one. I'm kind of on the fence. きっかけはこれですよね。あ、それ。都内で2ヶ月前に撮られたこの映像。一時期何度もテレビで流されてました。痴漢の名前は江原明宏。都内で現役の警察官でした。もちろんご存知ですよね。彼は息子がいじめにあって自殺したと、こちらの学校に裁判まで起こしてた。それは、まあ。すると江原に世間の目が集まっている今、もしこの学校に別のいじめが出てきたりしたら、非常にまずいですよね。It's less about the paperwork and more about his face being all over the TV. また4年前の生徒の自殺が方々からも Appearances are everything. もしかしたらあの時は学校がいじめをうまく隠しおおせただけなんじゃないかって。だからあなたは今の校内に問題がないかを確かめておく必要があった。なるほど。で、もしいじめがあったらもみ消そうってか？いえ、そんなことは決して。ええ、そこまでは考えてなかったと信じてますよ。確かに皆さんにいじめ調査を依頼した理由はお察しの通りです。テレビで江原さんを見るたび、いつうちに飛び火してくるか気が気じゃなかった。理事長、俺は敵じゃありませんよ。ただ三越柴君がどんな人物だったか知りたいだけなんです。なら私に聞くより澤先生の方が、彼女が三越柴君の教育実施を指導してたので。That's... あ、そうだったんですか。I was gonna say unfortunate.
やっぱあの先生の顔も立てときゃよかったんだ。こんなの予想できないって。彼女また呼びましょうか？いえ、俺ただでさえ印象良くないでしょうし、こっちから出 And 向 the きま reason す。 I say でしたら unfortunate 昼休みですし職員室にいると思います。 that means ワンフロ that ア下の。よし、沢先生のとこなら俺 she's も not 行く only か。 haunted いや、 by 行くのは俺だけ。 a student killing あ themselves, そこ but もたち she's も先 also 帰ってでいいから。何それ。 she's also got to deal with someone who was a student, became a teacher that she was 夜まとめ helping て話すから。じゃあ directly, who then proceeded to go missing, and she will find out he did. Okuda said the faculty room is one floor below. Okay. Yeah, so she's in a really awkward situation then. I have some points, but do I want to spend here? I think I'll hold off. To the faculty room. This way? I do like the little dotted line. That's a nice addition. Ano, 何かご用ですか？沢先生いらっしゃいません？すぐに戻ってくると思います。失礼ですが、あなたは？あ、別に大したもんじゃ。沢先生の席ってどこですか？少しお話できたらすぐ帰りますんで。あそこのデスクです。英語の本がたくさん並んでいる。Oh, English, huh? わかりました。どうも。I'm not gonna snoop on her desk, am I? That would be weird. If you're trying to get back in her good graces, don't go snooping too hard, Tak. This is Sawa Sensei's desk. Sawa Sensei was Mikoshiba's master teacher. Would I find any clues here? I mean, she was clinging to the book. Attendance, that's right. She's their homeroom teacher. Okay. 怪しいな。Ooh, sorry about that. Like I said, I'm not doing so hot today. Photos of students, but their uniforms aren't from Stadio. Could this be Sawa Sensei herself? I mean, yeah, it's obvious. This is her in high school days. Maybe this helps make her more relatable to the students? Oh, shit. Another photo in the back. Does that kid go here, too? I'd like to check it out, but I can't be seen doing that. Is there anything else I want to look at? I don't think so. Copy. Ooh, wait, was there... Did I hear another one? なんだ? Huh? Oh yeah, there's a few. Yeah, no. What? That was weird. A lot of English language books. Guess she's an English teacher. Garbage. Always check the garbage. I think that's probably good though. Nandeこんなところに？まだいらしたんですか？ええ。ちょっと沢先生にお伺いしたいことが。何です？三越柴ヒロについて。Oh, everyone clocked that one. 2ヶ月前に沢先生が彼の教育実習を見てあげてたと。理事長からそう聞きました。なんであなたの口から三越柴君の名前が？彼が失踪する前、なんか変わったことなかったですか？トラブルを抱えていた様子とか。さあ、あの子は突然実習に来なくなったんです。それ以上は何も。
もう少しよく思い出してくれません？は？Interrogating someone with nothing to go on isn't very effective. Maybe I should come at this a different way. いえ、じゃあ三越柴君の4年前の件についてはどうですか？佐尾先生は当時もうこちらにいらしたんですよね。え？ここの生徒さんが自殺した時、ネットでいじめがあったんじゃないかと噂されました。その加害生徒として三越柴君の名前が挙がってたはずです。ええ。でもそれこそただの噂です。Do we know that? 彼のいじめはなかったってことですか？私は英語を教えてただけですが、三越柴君は成績優秀でいい子でした。この間の教育実習でも後輩の生徒らとうまくやってたし、だからいじめをするような子じゃない。そうですね。じゃあなんでネットに名前が？私に聞かれても困ります。Something weird's going on. This isn't consistent with her reaction to Koda-san getting bullied. Almost like she was there. 4年前のことは裁判までしていじめはなかったとされてるんです。江原さんとの裁判ですよね。亡くなった生徒さんの父親で東京の警察官。She's got a personal stake この in it. 間痴漢で捕まってしまいました。That's what this feels like. テレビで見ませんでした？ええ、知ってます。でもそれが何です？さっきから何が言いたいんですか？多分江原さんは今も三越柴君のせいで息子が自殺したと考えてます。あのね、八神さん。はい。何をしてるんです、あなたは。もう理事長の依頼は済んだはずですよね。それになんでそんなに堂々としてられるんです？ I know what you're talking about. 昨日は警備に通報までされて、 That was some weird pervert, す not ぐ me. お帰りになると思ってましたよ。三越柴君の話さえ聞けたら長居しません。それならさっき言ったので全部です。じゃああと一つだけ。彼生徒たちとうまくやってたって言ってましたよね。その生徒たちって例えば誰のことです？それはバスケ部の子たちとか。三越柴君も以前バスケ部だったんです。教育実習中も練習に顔を We 出 have し our てたみ next たいで。 destination. バスケ部って、じゃあさっきのあの連中とも？ええ。三越柴君とよく話してました。Oh, good. Them again. They can't seem to stay out of the picture. わかりました。ご迷惑みたいなんで、あとはバスケ部の子たちを当たってみます。ちょっと。I mean, it's not looking good for her. 聞こえるか？まだ学校にいる？なんだよ、タボ。もう俺らは帰っていいんじゃなかったか。 She's definitely not being cooperative そんな enough. 釣れないな。澤先生と二人で楽しくお話ししてたんだろ？楽しい話なんてできるわけないでしょう。むしろ嫌われたかも。でも気になる情報を聞けたからちょっと手伝ってほしいんだよね。あ？なんだよ。例のバスケ部のいじめっ子たちを探したいんだ。手貸してくんない？ Yay, the あと飛ばしてさ。 pigeon! やっぱ俺の助けがいるわけか。わかった。ドローンの出番だな。よろしく。俺は体育館あたりから探してみる。 Okay. So the gym is outside. Okay, I'm gonna go see what this is. Those little bubbles are... like... do they have any, like, useful info? It's actually the same as Big Ben's. That makes sense. Is this all this is? Is it just random bits of info?
Very good. Well, alright then. That feels pointless. Sure. Let's take the elevator. Yep. There we go. Man, I wish our gyms were this nice. My gyms always looked, I don't know, questionable. When I was in school, we didn't have like the best funded school equipment and resources. That girl, isn't she the one who's getting bullied? Yeah, that's Koto-san. She's in the basketball club too. Maybe she knows about Mikoshiba. Oh no! Why is there stretchy rubber in a school? Doggone. These kids. Dang. Also, that basketball needs reinflated. シュート惜しかったね。2年2組の幸田さんでしょ、バスケ部の。はい。ちょっといいかな。前教育実習に来てた三越柴って先生のことで。It's them, isn't it? さっき例のガキどもが体育館に入ってったぜ。Yeah, no shit. 海藤さん、それもうちょい早く知らせてくれたらな。あ？なんだって？おい、なんなんだよてめえは。マジで誰なんだ。後ろから不意打ちしといてずいぶん偉そうだな。文句あんのか、この不審者。こうだ。あんたそいつと何話してたわけ？別に何も。俺はさ、三越柴って教育実習生のこと彼女に聞こうとしてたんだ。お前らも知ってんだろ、バスケ部だもんな。不審者が慣れ慣れしい口聞くんじゃねえよ。てめえはマジぶっ殺してやる。こいつでめった打ちだ。 Time to bludgeon children. こんくらいハンでいいよな。I don't think they're gonna let us because we are on school grounds. いいよ。 Oh wait, maybe I am gonna bludgeon children. This feels questionable, talk. But whatever, what do I care? No one likes a bully anyways, right? Jeez Louise. Let's beat children with a bat. This is definitely. Ow, that looked like it hurt. This is definitely what the chairman wanted for his school, right? That is so nifty. Look at the chain! My chain wigged out. I 思ったより根性あるじゃん。けどそれもっとためになる使い方あんだろ。話せ！何やってるのあなたたち。 What? Hi! 行こうぜ。お前らが武器持ち出してきたことは黙っててやるよ。聞いてるんですか？ちょっと
行き違いがありましてな。別に何でもねっす。 Yeah, you better walk, bitch. Defeat these punks. Very good. 何考えてるんです？学校の中で生徒と喧嘩なんて。いい加減部外者は出て行ってくれません？一応俺理事長に呼ばれてきてるんですけど。ええ、そうでしょうね。でも理事長だって、もし生徒や保護者たちにあなたたちのこと質問されたらなんて説明できます？まさか隠しカメラで校内を監視してもらってるなんて言えるわけないですよね。うん、確かに。いいですか？今度何かあったら理事長のことだって全部ぶちまけますよ。私がかばう義理なんてないんですから。だいたい学校の中をそんな格好で。とにかくあなた方はすぐお帰りになるべきです。 What do you mean like that? I like my fit. 海藤さんまだいるよね。理事長と変わってくんない？助けがいるんだけど。いやー、八神さん、確かに澤先生の言う通りですよ。 Okay, this is これ weird. はどうやらもうお引き取りいただいた方が。 Them showing his face 私の方はおおむね依頼を果たしていただけま when you した can tell he's clearly not here. あー、じゃあ理事長こんなのどうでしょう？ So weird. 俺を教師とかで雇った体にしてい What た are だ we くと。 FaceTiming him? それなら校内うろついてても OK ですよね。教員免許がないと教壇に立てませんが、お持ちなんですか？いえ、弁護士バッジじゃ代わりになりません？え、弁護士。まあ立派な資格だと思いますが、でもだからといってそれは。そこをなんとか。多分なんともならないと思います。まあ他にあとあり得るとしたら、何か部活の外部指導員という形でしょうか。ああ、なるほど。部活の顧問とかそういう感じの。この学校カンフー部とかないっすかね？得意なんですけど。そういうのはちょっと。いや、そもそもどこの部も手は足りてるんでした。 We'll make our own club, damn it. そうですか。よう、タイトだ。俺らはもう撤収す Where are る you ぜ。 going? ガン首揃えててもしょうがねえ。お前も一旦引き上げた方がいいんじゃねえか。 Yeah, right. それじゃあ沙織さんに合わせる顔がないんだよ。そうかい。ならお好きに。じゃあな。Need the time to ask around about Mikoshiba. Have to find a way to stay on this campus. Maybe they've got some staff positions that need filling. Guess at a reception desk near the school entrance. When to use Tiger. Very good. This way? This way. Yeah, I wish I didn't feel like a dumpster fire today. Like, I'd love to do like a hefty stream today, but I just don't have it in me. I'm gonna stick it out as long as I can like justify. The reception desk and there's a custodian. Should I just ask him point blank if they have any jobs open? Yes, do it. Some busy bulletin board. Could I find some help wanted ads for the school there? Let's do it. そこのあなた。Hi. やはり間違いない。Hi. 何か？驚きました。まさか戻ってくるとは。犯行が発覚した後だというのに。Wait. 犯行？
She's the girl from yesterday. Yeah. This is the girl who busted me yesterday? Oh gosh, why her now? 放火犯や強盗犯は現場に戻ってくると言いますが、あれは本当だったんですね。盗撮魔さん。No way she saw my face yesterday. We got the camera back. Okay, take a breath. I should be safe. 盗撮魔？何のことかな？階段に盗撮カメラを設置して、女性とのスカートの中を覗こうとしたでしょ？ I did have that thought that it was a little low to the ground. 俺忙しいんで。待ちなさい。あなたが履いているスニーカー、それこそが動かぬ証拠。Oh, she's good. 盗撮魔が履いていたものと全く同じ形なのですから、逃げられると思わないことです。Man, she clocked that. Good for her. She's sharp. さっきから何なんだよ。スニーカーが同じだって。そんな根拠で人を犯罪者扱いするのはどうかと思うよ。同じスニーカー履いてる人なんていくらでもいるでしょ。スニーカーが同じことだけが根拠ではありません。Build. 実は先日、盗 body language. 撮魔が現れた時、カメラの前の床に透明な塗料を撒いておいたのです。ブラックライトで光る塗料をね。あ？え？油性ですから1日くらいでは落ちません。今もそのスニーカーに付着しているはず。She is good. Can we hire her? 要するにあなたは自分の体に証拠を身につけたまま、愚かにも現場に戻ってきてしまったというわけです。What the? Am I seriously getting busted here by some high school girl? So here's what I'll say. She might be bluffing, but if I check my shoes, I'm in trouble. 星稜高校ミステリー研究会に感づかれたことが運の尽きだったということです。Future found judgment protagonist for real though. さあ、盗撮魔さん。 She's sharp as a tack. ちょっと待ってくれ。He has proof? Could turn out really bad. What do I do? Surrender. I mean, we could try and refute her claim. We'll see how this goes. I don't know what X surrender looks like, but yeah, we're not doing that. Never surrender. She doesn't know what we were doing. 光る透明塗料ね。そりゃ気づかないわけだ。だけどさ、仮にそれが俺のスニーカーについていたとしても、証拠として弱いんじゃない？校内はいろんな人がうろついてるわけだし、うっかり塗料を踏むことだってあるでしょ。いいえ、塗料を踏んだのは犯人だけです。間違いありません。ずっと見張っていましたからね。一緒にいた体育の先生もそう証言してくれるはずです。Oh, that guy who was chasing after me? She was too ready for this. いい加減諦めたらどうです？ Already got so much writing on this. We're not running, so I guess this? I don't know, man. She just wants to be right, I think. Let's just see what happens. This is the perfect time to use my new... Hang on, what am I thinking? There's got to be another way. We just hoof it? We're really just gonna hoof it? Best answer, get out of here. 逃げても無駄ですよ。 I was gonna say, like... 証拠はもう一つあるのですから。盗撮カメラは回収されてしまいましたが、幸い事前に写真を撮っておいたのです。そして Maybe this is one of those situations where they wanted me to like flex a few カ options. メラの購入先ショップを特定しました。マニア向けの某ネットショップでのみ販売されている特殊な仕様の商品のようですね。She's really この情 good. 報を警察に提供すれば、購入者を特定することも不可能ではないはず。捜査の一環ということならば、ショップも
顧客情報を開示するでしょうからね。I am genuinely impressed. Tsukuma likely covered his tracks well enough, but I still can't have the police わ involved. かりましたか？逃げても無駄。ここはおとなしく私に従った方が賢明だと思いますよ。She's right. Might actually be best not to run for it. To run for now. Okay. Excellent. We negotiate. This is what I wanted to do, was something more like this. 話し合う？詳しい事情は話せないんだけど、今警察を呼ばれると非常に困ったことになるんだ。できれば穏便に済ませたい。ここは一つ何か妥協案。私が求めるものはただ一つ。真実だけです。Yep, because 同情を引く、脅迫する。that's what people who like solving mysteries are all about. もろもろ交渉は通じないものと考えてください。Oh, hang on. Great, the one thing she wants is the one thing I can't tell her. I have to find a way to negotiate here. Just need her to lose the footage, or I think I could use as leverage. Oh. I mean... Wait, what am I doing? What could I possibly have as leverage? On the floor. Okay, this? Is that anything? Oh, yeah. Looks like a flyer for a club. Area High Mystery Research Club, to be exact. Must be what she was just posting. Let's see what it says. Outside counselor wanted. Perfect. We'll spill the beans and we'll tell her, like, hey, we're investigating. You want someone to help your club? If you know any detectives or mystery writers, please share their contact info ASAP. I love this. San Diego High School Mystery Research Club President Kyoko Amasawa. That must be her name. I mean, you would hope. Unless she's like the vice prez. Seeking an outside sponsor ASAP. Oh, this isn't soliciting club members? The MRC is in jeopardy. Our advisor is leaving the school soon. I'm just doing a thing real quick. Been informed that the faculty are too busy to take on additional clubs, so we need an outside counselor. Oh, perfect. If you know anyone who is a detective or mystery writer, please provide us with their contact info as soon as possible. I mean, I know a guy. And I'm not talking about Kaito. Matter of fact, this is exactly what I was looking for before I got into this. Delightful. Trying to put my contacts back in, see if they do a little better after a soak. 天沢京子さんっていうんだ。それが何か？そこのチラシに書いてあったんだけど、顧問が辞めちゃって困ってるんだって。以前の顧問の先生が結婚を機に退職されまして、代わりを務めてくれる顧問の先生がいないのです。理事長も代わりの顧問を立てることに後ろ向きで、おかげでミスケンは廃部の危機ですが、ご心配なく、私があなたを捕まえて盗撮魔として差し出せば手柄を一つ立てられます。 She's diabolical. ミスケンの存在意義は証明され、理事長も外部指導員を探してくれるはずです。いやー、それはどうかな。ミステリー研究会の顧問ができる人材なんてめったにいるもんじゃない。高校の顧問を引き受けてくれる探偵や作家がそう簡単に見つかるかな。まあ確かに難しいとは思いますが。だろ？そこで俺から一つ提案なんだけど。Money. I think it's pretty obvious what we choose. は？あなたが？実は俺探偵でさ、カムロ町の。え？探偵？
そう、八神探偵事務所の八神隆之。学校に来てたのも調査で、Oh dear. 詳しいことは教えられないんだけど。Hang on. Let us see. Hang on. Da, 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 da. How the fuck? There it is. Get out of here. Anyway, sorry about that. Still learning how to push those buttons. もしかして Goodbye. 盗撮カメラも調査のために？そこは想像に任せるよ。守秘義務があるんでね。だけどいかがわしい目的があったわけじゃない。そのことだけは確かだ。覗こうとしていたのはスカートの中ではなく別の何かだった。だけど調査のためだとしたら何のために？ That's for me to know and you to find out. まさか学校関係者が？ああ、推理中のところ悪いんだけどいいかな。実を言うと俺としても顧問になれると好都合なんだ。校内でいろいろと調査したいんだけど澤先生に睨まれちゃってさ。澤先生に？ああ、部外者は出ていけって言われて困ってたところなんだ。だけど顧問になればもう部外者じゃない。校内をうろつく大義名分ができるってわけだ。この提案双方にメリットがあると思うんだけどどうかな。探偵としての経験はそれなりだ。でかい案件だって解決したことがある。おっしゃりたいことは理解しました。何らかの目的で調査をしていた。そう考えると確かに辻褄が合うことも多い。ですがまだあなたの主張を全面的に信じたわけではありません。そこで一つテストをしましょう。テスト？ついてきてください。すぐそこですから。あ、おい。Alright. This seems sketchy. ミステリー研究会の部室です。部室？ You just get a little closet under the stairs. 部活数に対して部室の数が足りず倉庫を間借りしているんです。さあどうぞ中へ。あ、ちなみに他の部員もいますので、元空手部黒帯男子の。そう警戒すんなって。Dude, I'm not a threat. If anything, we'll get along great because he is a martial artist. Oh, this is actually better than I was expecting. This is actually kind of cozy. 姉ちゃん、その人は？八神さん、顧問候補の人。顧問にふさわしいかどうかテストをしようかと思って。ふーん。どうも。俺は天沢健人。この人の弟です。Very good. ミスケンの用心棒をやってます。姉ちゃん、いろんな危険なところに首を突っ込みまくるんで。八神さん、おかけください。どうぞ。お、気が利くね。Is there anything hidden under these chocolates? で、天沢さん。 Should I be concerned that there's gonna be a backbreaker soon? I mean, we want to actually ask about the place where you are applying for. 活動内容について教えてくれる？一応顧問候補として知っておきたい。ミステリー研究会は私が立ち上げた部活です。基本的な活動内容は
古今東西のミステリー小説を読み批評することですが、必要に応じて課外活動も行っています。つまり巷のミステリーを追うこと。Hell yeah. ああ、それって要するに探偵みたいな活動？さっきやってたみたいな。トラブルに首突っ込んで回るのは感心しないな。顧問候補としては。誤解しないでほしいのですが、むやみに危険に身をさらすような真似はいたしません。安楽椅子探偵のごとく机上の推理で完結するならばそれがベスト。そうしてもらえるとありがたいね。とはいえ何事にも例外はあります。例えば警察や教師でさえ気がついていないトラブルや事件の匂い、そういった匂いを嗅ぎつけてしまった場合、放っておくわけにはいきません。嗅ぎつけるのはいいとして、その先は警察に任せといたら？危険だし。でしたら八神さんのことも警察にお任せしますか？ Love it. あ、いや、それは勘弁。と、こんな具合に割り切れない事件も多々あるのです。なるほど、納得。Alright. なあ、さっき言ってたテストって？あなたが探偵であり、カメラも調査のためだった。確かにそう考えると筋が通ることも確かです。ですがその主張を安易に信じ、天津さえすぐに顧問になってもらうなど不用心すぎます。まあそうだよな。ですので八神さんの探偵としての能力、そして人間性を見極めさせてほしいんです。その上で判断させてください。あなたに顧問をお願いするか、それとも盗撮魔として差し出すか。なるほどね。だけどどうやって見極めるつもりだ？私たちは今ある事件を追っているのですが、その調査を I'm 手伝ってい intrigued. ただこうと思います。事件？そのある事件についてなんですが、八神さんはパパ活をご存知 I です do か？ indeed. パパ活？大人が若い女の子にお小遣いをあげてデートしてもらう活動 A だろ。 younger guy with an はい older woman. 私が今追いかけている事件はそのパパ活に関するものでして、実はこの高校のダンス部の女子がパパ活をしているようなのです。それが誰なのかまではわからないのですが。ダンス部の子が？まあ問題って言えばそうだろうけど、事件って言うほどか？いえ、問題はそのパパ活女子の身に危険が迫っていることなんです。危険が？情報源が SNS ですので漠然とした情報ではあるのですが、どうもその女子のやり口が悪質で大変な不評を買っているとのことでして。悪質？どんな風に？何度もデートを重ね、お小遣いを稼いだ挙句頃合いを見計らい雲隠れするそうです。次こそことに及べる、そう匂わせ最後に大金をおねだりし Diabolical. ドロン。まあ確かに恨みは買いそうだが、自業自得だろう。金払って未成年とデートして文句言うのもな。それはそうなんですが、彼女に逃げられた一人が元半グレのたちの悪い男のようでして、あの女を見つけ出して犯してぶっ殺してやると息巻いていたそうなんです。 Well, that ああ is 確かに。 unpleasant. そりゃ物騒だな。で、その元半グレの男、仲間まで連れ出して必死にパパ活女子を探しているらしくて、このままでは危険なのです。一刻も早くパパ活女子の正体を掴んで警告してあげる必要があります。確かに放っておくわけにはいかないな。事件を未然に防げれば御の字だ。そう、その通りです。真の名探偵ならば事件が起こる前に防ぐべしです。 Hell yeah. おう、俺もそう思うよ。 Alright, let's do it. 君たちが追っている事件については理解したよ。テストの内容もな。で、具体的に何をすればいい？何でも手伝うよ。かのシャーロック・ホームズは
探偵として様々な人物に変幻自在に化けたといいます。honey. ある Have 時 you は老婆 seen に、 my ま vampire たある時 outfit? はホームレスに。他者の目を見事に欺き、調査を有利に進めていました。潜入捜査ってやつだ。ええ、探偵として必要とされる能力の一つかと存じます。そこで八神さんにはダンス部にアドバイザーとして潜り込み、パパ活女子の情報を探り出してほしい。はあ？俺がダンス部のアドバイザー？実を言うと、私もこれまで何度かダンス部にアプローチし、情報を得ようとしてきたのですが、彼女たちの結束は固く、部外者に身内の秘密を話してくれそうになくて、ならば第三者がアドバイザーとして潜入し、信頼を得た上で情報を引き出すことが最善策かと。いや、そもそも俺ダンスなんてやったことないけど、アドバイザーはさすがに。そこは大丈夫です。ダンス経験のある先生の方が少ないですし、勉強しながら教えている先生も多い。はあ。それに最近ダンス部は顧問の先生が休みがちで困っているようでして、そこに八神さんが現れ、大人としていい助言ができればきっと信頼してくれるはずです。そういうもんか。うまくいくか。あなたが本当に腕のいい探偵ならばそのくらい何とかしてみせる。 I love how this is like と思います。 theoretical cooperation, but it's more like she's blackmailing me this whole time. だがまあ一般的なアドバイスとかで切り込めばなんとかなるか。さて、そろそろ練習の始まる時間でしょうし、早速向かいましょう。練習場は体育館の地下にあります。八神さん、もし顧問になったらよろしくね。姉ちゃんのテスト厳しいと思うけど、頑張って。ああ。Meet at the dance club. Yeah. I'm gonna try and aim for at least 3 hours today, but man, I'm struggling on terms of like energy here. I really did not get any sleep. Like, my dogs kept waking me up all night, and then when they were finally starting to settle down, that was when other people were starting to wake up, and I kept getting like phone calls, and then the weather. It is just a mess. Like, I am so unrested, and it is affecting my ability to function so hard. All right. I appreciate that they're not like perfectly synchronized. It makes it more realistic. And it would have been easier for them to program it where they were perfectly synchronized, but the fact that they took the time to make them all kind of a little different is good. ちょっといいですか？あなたはミステリー研究会部長天沢です。今日は西園さんにちょっとお話を伺いたくて。ミスケン？ミスケンが何の用ですか？うちで事件なんて起こってませんけど。そう警戒しないでください。今日はダンス部に素敵な方を紹介しに来たんですから。素敵な方？ダンス部顧問の先生が体調を崩して最近来られていないそうですね。そうなんです。原因不明の体調不良で2週間に一度来ればいいくらいです。おかげで振り付けを考えてくれる人もいないとか。はい、
コンテストが近いのに、ちょうど今もそのことで悩んでいて。そうでしたか。でしたら好都合。天沢先輩、確かに困ってますけど、はい。この人は八神さん、ミスケンの顧問になるかもしれない人です。なるかもしれない人？それはともかくとして、八神さんはダンスのことも多少わかるようでして、アドバイスをしてくれるそうです。は？なんでそうなる？俺はダンスなんてやったこと。本当ですか？助かります。さっき見た時からなんか雰囲気ある人だなって思ってたんです。I mean, you can argue martial arts is just like a form of dancing, but with contact. やっぱそうですよね。捨てる神あれば拾う神ありってこのことです。実は振り付けのアイデアがさっぱり浮かばなくて困ってたんです。ぜひご教授お願いします。いや、またいろいろと誤解を。八神さん、探偵たるもの時としてライヘンバッハの滝に飛び込む覚悟で困難に立ち向かうべき。違いますか？Sure. いいですかね。今次のコンテストの練習してるんですけど、振り付けがなんかこうしっくりこなくて、みんなもうリズムも掴んで振り付けも覚えて、あと I didn't realize this was gonna be this early in the game. 何か決定的な何かが足りないなと思ってて、でもそれが何かわからないんです。コンテストまでもう時間もないし、本当に焦ってて、あと少し、ほんのもう少しだと思うんです。八神さん、私たちのダンスどう思います？何か足りないなと思っているんですが。いや、そう言われてもな。観察力、探偵としての基本スキルですよね。ここはズバッと指摘してあげてください。当然できますよね。 Yes, I can. Test has already started. Great. Let's start winning over Amasawa. Time to weigh in with my honest opinion. All right. Okay. Okay, so silence is also an option. Got it. Timing. I pointed that out. メンバーの動きがバラバラでユニゾンっていうのかな、うまくいっていないような。そうですか？ユニゾンはバッチリのようでしたが。This is why you're not in the dance club, dear. そこは自信あるんです。あれ？そっか。ちょっと目にゴミが入ってよく見えなかったな。よし、それじゃあもう一度よく見て。I think they could have been better synchronized. Do something unexpected. I don't know. 曲は悪くないんだけどな。だけど他のダンス部にはないもっと強烈なインパクトが欲しい気がする。いっそ奇抜なものにしたらどうだろう。例えば演歌とか。演歌ですか？確かに奇抜ですけど、今から曲を変えて練習し直すのはちょっと。リズムも掴んで振り付けも覚えて、コンテストまでもう時間もない。さっきそう言ってましたよね。八神さん、ここでちゃぶ台返すのはさすがに酷ではありませんか？ This is the biggest problem I have in this is like the translations of what I think versus what they think don't always pan out. Okay, so I mean, I don't know. インパクトが足りないんじゃないかな。インパクトですか？ユニゾンもうまくいってるし、振り付けもバッチリ身についてる。ただなんていうか、記憶に残るような派手な動きに欠ける気がするんだよね。なるほど、確かにそうかもしれません。I don't know. I'm not a dance 全体的に instructor. 無難にまとまりすぎてるんですよね。ただちょっとアイデアが出尽くしてまして。八神さん、なんかいいアイデアないですか？
Suggestions? I don't even know how to dance. If I don't get this somehow, it's back to the whole pervert thing. Well, shit. インパクトのある動きといえば、そうだな。What if you didn't dance at all? I mean, I don't know. This is one of the few things I can offer. カンフーですか？ああ、カンフーなら派手な動きが多いし、意外とダンスに向いてるかも。確かにカンフーはありかも。実際に格闘技の動きを取り入れてるダンスもありますし。でも私たちカンフーの動きなんてわからないですよ。それなら俺一応カンフーできるけど。え、そうなんですか？まあほとんど自己流だけどね。派手な動きもできる。なら教えてもらってもいいですか？まあいいけど。やった！じゃあ早速見本を見せてくれますか？踊ってみてください。え？踊る？俺が？もちろんです。カンフーの動作だけならネットで見れますし。I mean, we knew it was coming, but それをどうダンスの振り付けにするのかが肝心ですから。ぜひそこは専門家の八神さんに。いや、カンフーはできるけどさ、踊れとなると俺素人だし。そうですか。踊れないんですか。八神さん、できないなら今回の話はなかったことに。 Dear Lord! おまわりさんの番号は You're busting my balls here! Guess I have no choice. わかった。とりあえずやってみるよ。ダンスなんて初めてだからうまくやれるかわからないけど。はい、よろしくお願いします。Am I really about to do this? Yes. Yes, you are. それじゃあ八神さん、サビのところまで30秒間私たちが考えた振り付けをお教えしますので、八神さん流にアレンジして踊ってみてください。お得意のカーフで。ああ、わかったよ。それじゃあまず最初のステップですが。Alright. こんな感じです。できそうですか？どうだろう。まあなんとかとりあえずやってみるよ。それじゃあ音楽流しますよ。Let's see what we've got. Oh. Okay. Okay. よし。Well, やるか。 This should be interesting. Oh boy. So what is this, like Dance Dance Revolution? Okay, and then got it. Very good. Oh, 2 at once? Shit. Yeah, a hold. Got it. Okay. Oh. Got it. Alright. That wasn't so bad. Although pushing all the buttons at the same time is not what I was expecting. Oh dear. I was worried about this. They're all gonna have the hots for me now. Look, I didn't know either, okay? いや、そうなんだが、やってみたらできてしまったというか。どんな運動神経してるんですか？八神さん、やっぱり元プロダンサーだったんですか？
いやいやいや、そんなことはない。素人だよ。素人の動きには見えませんでしたけど。ってことは天賦の才能？ダンスの神様が舞い降りたのかも。どうだろう、カンフーの動きが応用できたのかもな。ヤガミさんに提案していただいた振り付け、早速練習メニューに組み込みたいと思います。今日は本当にありがとうございました。 Glad I could be of お役に立て assistance. たようでよかったよ。もしよかったらこれからも時々アドバイスをいただけますか？顧問の先生が全然部活に来てくれなくて本当に困ってるんです。それに八神さんならなんだか信頼できそうですし。ああ、たまになら。素人なんでいいアドバイスができるかわからないけど。よろしくお願いします。八神さん、部室に戻りましょうか。ん？ああ。Yeah, because I'm still being tested. How'd I do? どう？ダンス部部長の信頼は得られたと思うけど、テストは合格ってことでいいのかな？そうですね。正直驚きました。あんなにあっさりと彼女の信頼を得てしまうとは。私が何度アプローチを試みても警戒されるだけだったのに。ああ、なんかミスケンめちゃくちゃ警戒されてるみたいだったな。何はともあれ、私としてはぜひ八神さんにミスケンの顧問になっていただきたいです。おう、そいつはよかった。Hell yeah. ってことは変質者疑惑も晴れたのかな？ええ、その説は失礼しました。それに実を言いますと、あの隠しカメラの目的、なんとなく察しがついてきましたし。Oh yeah? え、マジで？生徒を監視するかのように設置されたカメラ、八神さんが探偵だったこと、そして世間の耳目を集めている江原明宏の痴漢裁判。 Damn, she is good. それらのピースを並べていくと、ぼんやりとですが八神さんの目的が推察できる気がします。まあお仕事の邪魔になってはいけませんから、首を突っ込むつもりはありませんが。 She really is sharp. Guess she's the president of the Mystery Research Club for a good reason. とにかく八神さんのことは私から理事長に話しておきましょう。顧問をお願いしたいと。そりゃ助かるよ。だけど部外者がそう簡単になれるもんなの？顧問って。ええ、外部指導員という形であれば。ただその場合、監督役を校内の先生に担当していただく必要があるらしいんです。名前を貸してもらうだけで顧問としての指導は八神さんにお願いすることになりますが、外部の方に部活を任せる以上必要な手続きのようでして。監督役？へえ、そういうもんなんだ。引き受けてくれる先生いるかな？ Don't we already have one on our そ side? こは大丈夫です。実は以前に理事長が名前を貸すだけならいいと約束してくれたんです。半ば勢いで押し切る感じでしたが。え？そうだったの？理事長も教えてくれればいいのに。さっきはどこも手が足りてるとか言ってたけど。まあ本音ではやりたくないのでしょうね。責任だけは監督役の先生が取ることになりますから。ミスケンはいろいろなトラブルに首を突っ込む厄介者、そう思われているようです。はは、なるほどね。それでは八神さん、改めましてどうぞこれからよろしくお願いいたします。Hell yeah. ああ、こちらこそな。八神さん、後でまた部室に来ていただけますか？私たちが追っているとある事件のことで、ぜひとも相談に乗っていただきたいのです。なんだ、パパ活の他にも厄介な事件が？ええ、それよりももっと厄介かもしれません。実はパパ活女子の件もその厄介な事件の一部である可能性もありまして、その話は時間がかかりそうですので、また今度詳しくお話しさせてください。なんだかよくわからないが、時間ができたら顔出すよ。Alright.
She's agreed to let me act as the advisor. There's more delinquent activity than meets the eye at this school. Very good. A school-based variant of sub-stories. Delightful. Finally got my in with the school. Now I can ask around about Mikoshiba without being shown the door. Apparently he was a friend with the basketball club and even a member when he was a student himself. Where do basketball players go after school? To the gym, of course. To the gym! Damn it, Jim, I'm a detective, not a doctor. Wait, that's not how that goes. おーす。みんなお疲れ。頑張ってるね。お疲れ様です。今度ミスケンの外部指導員になった八神っていうんだ。バスケ部のみんなにちょっと聞きたいことがあるんだけど。何です？三越柴って先生が教育実習で来てたでしょ。少し前。10月ぐらいに。ああ、三越柴さん？でも途中で急に来なくなっちゃった。誰かその辺の事情知らないかな。じゃあさ、どんな先生だった？いい人だったとか、嫌なやつだったとか。嫌なやつだなんて全然。っていうか、熱血な感じ。I wouldn't say jerk, but enthusiastic. What's the connection to those two 三越柴さんの代 concepts? 結構強かったんですよ。だから俺らにも動け動けって顧問が大きな声出して。じゃあ、君らにも結構フレンドリーだった？そうっすね。あれ、そういや今日コーダたちは2年2組まだ来てないですね。マッツンとかアカネも。Oh shit, are they picking on her again? その子たちがどうかしたの？三越柴先生、2年のコーダって子がお気に入りだったんです。Oh, that's not good. That sounds like a big wee-woo. 三越柴が気に入ってたっていうのはどういう意味で？すごく指導が熱かったんです。コーダは高校入ってか Is ら that バ why スケ they 始 called め her た a んで。 slut? うちは部員ほとんど経験者なんです。 Because they だから think that 高校から she's 始める人はよっぽど運動神経 sidling 良 up く to ない him と in つい other ていけないって ways. いうか。それで三越柴先生がよくコーダの面倒を見てくれて、すごい助かってましたよ。へえ、本当にいい先生だったんだ。まあそうっすかね。ただコーダ自身はどう思ってたかわかんないっす。ん？三越柴先生はしごいてやってるつもりだったんでしょうけど、結構いじりすぎかなってこともあって、みんなの前でコーダにシュートさせてから今のが悪い見本だって晒したりとか。じゃあ三越柴は幸田さんを笑いもんにしてたってこと？まあ悪く言えば。でもそれも愛情表現。 The fact that you have to add I think is a problem. 三越柴先生だったもんな。コーダのことをエロいエロい言い始めたの。ボール磨く時の手がエロいとか、他に取り柄ないのかとか。 What is happening? 胸でかいから。そうそう。だから三越柴先生が急に学校来なくなっちゃった時、2組の子たち噂してたもんね。こうだとなんかあったんじゃんって。なんかあったって？不適切な関係とか。それがバレて教育実習クビになったんじゃないかって。噂だけどなくもないって感じ。 Was he getting predatory with the student? どこ熱血させてんの？やだ。ウケる。なるほど。それで幸田さんのことをエロ女って。もういいですか？ Sure. 幸田さんと2年2組の部員がまだ来てないんだっけ？それってよくあることなの？いえ、だいたいみんなこの時間には揃って Which means there's a problem. さあ、まだ教室なんじゃね？話聞かせてくれてありがとな。よくわかったよ。
Yeah, I'm starting to think this guy might have deserved it. Like, not really, but you know what I mean? Like, he didn't, like, grow out of his bullying behavior, and he was still picking on students even when he was supposed to be a teacher. You were AFK for a while, another bot had to get banned. Yeah. I'm kind of gathering that, those, like, AI viewer bots are a thing. And I imagine smaller channels are probably the target for some of them because, like, it's, you know, they're trying to target people who are insecure about their numbers. But unfortunately for them, I don't give a fuck. Just malware links. No, I think they actually want you to pay for AI viewers. You know, view botting is a thing, so I could see them, like, it's kind of like gold farming in MMOs back in the day. That's my guess. Do I know for sure? No. But, it's a market. But alas, they're barking up the wrong tree because I am not insecure. I'm not here for the numbers. I'm here for the fun. All right, this way. What is that noise? どこ見てんだ。こっちだろ。 Oh, doggone it. ね、バカじゃないの。どういうつもり？ Oh, she's trying to バスケ部 quit. やめるなんて。あんたそんなこと言える身分？いきなりやめたらお前の雑用誰がやんの？無責任って言葉知ってるか？あ？もしかして昼のことで調子に乗ってる？クラスの連中が味方してくれたって。だから部活もぶっちか。そんな勝手許されると思ってんの？ I don't like these kids. でもってだから何なんだよ。なんでお前なんかが私らの足引っ張んの？絶対許さないよ。許さないってどう許さないんだ？てめえまだいたのかよ。不審者。皆さんご覧ください。不審者です。学校の教室に不審者が現れました。星稜高校ミステリー研究会外部指導員。はあ？理事長先生からご指名を受けてわざわざ外部からボランティアで来てる。八神探偵事務所の八神だ。え？まだ君らには伝わってなかったみたいだな。不審者呼ばわりは多めに見てやるよ。でもこれからは毎日来るつもりなんでよろしく。俺らもう部活なんで。ああ知ってるよ。頑張ってなマッツン。Bye, bitch. 嫌な奴らだねあいつら。大丈夫？はい。This poor girls being targeted by teachers, classmates. It's fucked. 三越場ヒロについて。彼2ヶ月前教育実習に来てその期間中急に来なくなったろ。その時何か彼に変わったこととかなかったかな。トラブルを抱えていた様子とか見慣れない人が周りにいたとか。それをなんで私に聞くんですか？ Well, because you're supposedly his quote-unquote favorite. 君が三越場とよく話してたって聞いたんだ。私が三越場先生と。Maybe her relationship with Mikoshiba is a memory she'd rather forget. I think she was being preyed upon. It is unfortunately all too common. And it's even getting alarmingly more common with female teachers to male students as well.
けど It's fucked. これから俺ちょくちょくこの学校に顔出すからさ、よかったら仲良くしてくれると嬉しい。じゃ私今日八神さんの声を Yeah, I guess she would have clacked. Potentially. 私毎日ずっと誰も助けてくれなくて、でも私も自分がいじめられてるって言えなかったから、みんな当然みたいにしてるし、笑って見てる人だっていたし、でも今日はみんなが私のために声を上げてくれたんです。びっくりしたけど、あの時最初に私を助けてくれたのは Poor girl. 八神さんの声ですよね。かもね。やっぱりそっか、ありがとうございました。私今日みんなの声でやっと自分が今までひどい扱いされ Well, て when you たって have 分かったんです。 insecurities, of course you're gonna act like you deserve it. バスケ部のあの人たちにちゃんと嫌だって言ってもいいんじゃないかって。それで部活やめることにしたんだね。高校に入ったらバスケをやるのが夢だったんです。子供の頃読んだ漫画がかっこよくて、下手でも一生懸命頑張ったら仲間が増えたりするの。だからきつい練習でも頑張ろうって思ってたんです。なのに逃げてやめるとかかっこ悪いですよね。幸田さんは何も悪くないよ。ただ世の中には不公平がいっぱいあって、 Boy howdy. それを居心地がいいと思ってる連中が山ほどいるんだ。人を見下すことでしか笑えない連中がね。そんなのにいちいち向き合っていくなんて俺は時間の無駄だと思う。そういう時はさ、やっぱり逃げていいんだよ。八神さんは強い人だからそんな風に言えるんです。じゃあさ、逃げるって言い方変えてみようか。 I like that. Let's do it. バスケは Reframe it. 部活でなくたってできるし、場合によっちゃ学校に通うことだって絶対必要なもんじゃない。どうしても諦められない夢ならどこか他にも必ず道がある。その道を探すことをさ、何も逃げるなんて言い方しなくたっていいと思うよ。 Hell そん yeah. なのってありですか？なんかずるくありません？まあそう固いこと言うなって。ミスケンの外部指導員なんで Yeah, し you たっ wanna け？ come join? 八神さん。ああ、もし何か相談があればいつでも言ってよ。例えばバスケ部を辞めさせてもらえないなんてことがあったら。はい。Aww. 頑張ってな。 What a little sweetie. This poor girl. Dear Lord. I was so lucky to not be bullied. Like, I really do think people realized that they would get, 八神さんだっけ？ I was confrontational when people そっち started は部 shit. 活に行くんじゃなかったのか？ And I think they realized they didn't want to マ mess ッツ with ンと that. 榊ってさっき私と一緒にいた男子たちが三越柴先生のことで話したがってるよ。は？八神さんに協力できるかもって。 I don't trust this at all. I don't trust this at all. 三越柴先生なら私たち結構仲良くしてたし、 They sent the いろいろお girl. 話できると思うんです。 Like, それで this ね、 is so 八神さんに trap-coded. は今までのことを水に流してもらえると嬉しいんだけど。急に You 塩 think ら I'm しいんだな。 stupid? やっぱりほらまずいもん。うちら先生方には内心とか握られちゃってるし、
八神さんの口から妙なことチクられちゃうと進路に響くわけでさ。マッツンたち今このすぐ上のフロアで待ってるから話だけでも聞いてもらえません？ね、お願いします。この通り。なるほど、そうやって俺をおびき出したいわけか。何人くらい待ち構えてんのかな。上のフロアは3年生の教室だっけ。先輩たちも味方につけた。証拠もないのに疑ってくるんですね。傷ついちゃうな。 You have not given me any evidence to the latter. 誰だってひねくれちゃいますよ。 For the whatever, I'm way too tired for this. You know what I was trying to say. Pretty pathetic trap. Maybe they really can give me some info. わかった。いいよ。話は聞く。Talk's just like 友達 fuck に it. すぐ行くって伝えといてくれる。本当？あざーす。 So that's the thing I appreciate is characters in these games, sometimes they look the trap straight in the eye and go, fuck it. Kiryu's done it. Ichi's done it. Tak's done it. I love it. This way. Oh, it is way too quiet in here. こっちですよ、八神さん。わざわざお呼び立てしてすんません。三越柴先生と仲良くしてたんだって？ちょっとよく聞こえないですね。もう少し近くで話せ Oh, ま I せん？ don't trust this. まあそれもそうだな。They're so stupid. Like, do they think they're being smart? ここにいるみんな、三越柴先生をよく知ってるのか？ Although I guess that's teenagers. Teenagers think they got it all figured out and they're dumbasses. ハンピンリューマン？ここらのギャングだよな。ああ、俺あん中にダチがいてさ、女連れで遊び行くと歓迎してくれんだよ。たまに小遣いだってくれるし、ま、そういう関係なの。でさ、何か困った時はハンピンの名前出して構わねえって言われてんのよ。Oh yeah, about 女 that. の子を売る代わりによくしてもらってるわけか。強いお友達に。バカも使いようだ。おだてて味方につけときゃいい用心棒にもなる。道具はまず使い方を覚えなきゃ。遊び半分で元気なもんだ。いつか気づいた時には向こうから食い物にされてんのがオチだぜ。気ぃつけとくよ。でもあんたは俺らより自分の心配が先だろう。今後俺らに少しでも手出したらハンピンリューマンに歯向かったってことになるんすけど、状況分かってもらえましたかね、八神さん。 Oh no. とりあえず俺らに詫び入れときましょうよ。当然慰謝料もつけて。それ参考までにおいくら？100万。持ち合わせがなきゃいい闇金知ってるよ。そっちは清流会ってヤクザがやってる。ギャングの次はヤクザか。そんな Aren't they 気がつ gone かされちゃ too? 子供扱いはできないな。Seiryu. もう一発のギャングだよ。 Wasn't Seiryu technically Omi? 抵抗した分は慰謝料上乗せ。 Trying to think. No, they 分かっ weren't. てるじゃねえか、松井。They stood alone, that's right. But is Seiryu still active? I know that our chairman got straight axed. Oh, I like this music. What is this music?
I like it. Ow. Actually, you know what? Can I wanna try this one out a little. Let's box some brats. Had to school some bitches. I was just gonna say, what a cheaty bitch. That's an actual blade. Bye. え？あいつ飛び降りたんすか？いや、どっか影に隠れてやがんだ。Whatever. ちょろちょろゴキブリみてえによ。My eyes are burning. These my vision's finally coming back. お前ら探しに行ってこい。見つけたら知らせろ。俺はそれまで一服してくるわ。オッケー、わかった。さすが余裕だな。先輩、俺らはどうしたら？お前らは俺と来い。一緒にヤニ食いながら報告待ってよや。シッス、お供します。先輩やっぱ超強い。かっこいいです。まあな、可愛い後輩たちのためだ。I want to smack all of them. Like, here's the thing, they're children, all right? So, like, I do plan to exercise restraint, but they need their asses beat, all right? Guess these punks smoke at school these days, too. I thought that was a thing of the past. Nope. Nope. Kids will always be kids. They think they're cool. They're not. Anyway, I need to ask Matsui and the others about Mikoshiba, so I'll catch them off guard this time. Okay. Hi, Noodle. Oh, up. Got it. Okay. What is this? I get a whole book. Verge of Death. Oh, nifty. I guess I'm going the opposite direction. Do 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 do. Surprising they made this whole parkour system then never reused it. Well, how many games have we had? Because when you think about it, wait, was that a toughness Z? Hang on. There really haven't been that many games to even give it a shot. So because like it wouldn't work in Ichi's. Ichi's not the type to do parkour. Kiryu isn't either. Gaiden Infinite Wealth, Kiwami 3 Dark Ties. Yeah, like see, none of those characters would do parkour. It's a personality thing. They shape their games to their personalities. 他の先輩呼んでこいよ。わかった。
Like, I get what you're saying. But they need a character that would actually do parkour to even use it. けどまあ、お前らしつけがなってないみたいだから、代わりに俺が少し指導してやるよ。あ？なんだと？てめえ、こっちに来てやがったのか。 You kind of see Majima and Mine doing it, but you get what you mean. Wouldn't fit nearly as well. Exactly. I could see Mine being the closest out of all the options. And the reason I say that is because he was clearly a delinquent. Majima signed up with a family pretty early on. So. But yeah, like it's. Like, their games are all based on the characters' personalities just as much, so. Yeah. I don't know. That's just my take on it, but. Hell. I wish my brain was working better. I can tell I'm not performing optimally. But I imagine if I can get a good night's rest tonight, I'll do better tomorrow. Kind of why I'm keeping it short. I like this music. Daggone. Wait, what's the B do? Beto, Beto. Ow. Get smacked. You broke a window, you idiot! Goodbye. Actually, you want to know someone who I could surprisingly see doing parkour? Yeah, hear me out when I say this. Sajima. Like, he doesn't have the stature for it, but because he had to get creative with navigation, it would actually work for him. The problem is he's very heavy and grounded, so I don't think he would be able to pull it off well. You could see it. It would have to be a very specific scenario, though. Yeah. Like, it tracks with kind of his scenarios, but, he's a very just weighted figure. Don't think you do it unless you really needed to. Exactly, yeah. If he's just getting in a building, he's kicking. And that's the thing, like. The creative navigation, yes. But he's definitely very direct in most cases. そりゃあいつはどんくさいから。1年の後輩までコーダにはイラついてましたよ。おかげで部に一体感は出た。These guys are terrible. 初心者の女の子を一人みんなで寄ってたかって貶めてチームがまとまった。ご立派だよ。三越場には両親から失踪届まで出てる。今も消息不明だ。Tanimura would have done parkour. 何か事件に巻き込まれた可能性がある。じゃあ、コーダに殺されてたりして。But beyond that, yeah, I can't think of any of the other protagonists. Akiyama's too tired. He smokes too much. いえ、やめてください。沢先生とは何か話したんですか？
Yeah, I bet she does. 一番詳しいと思いますけど。澤先生が言うには三越柴は優等生だったし実習もうまくやって Did た。 they have a thing? あとはバスケ部の OB で面倒見も良かったとかそんなとこ。 If they were both adults when she was teaching him, they could have had like a little fling. そんな印象いい感じに言ってました。ん？なんかおかしいか？いや、沢って実習中、なんかずっと They have a 三越先生 history を知って then. なくて、だから俺そのこと三越先生に聞いてみたんです。そしたらやっぱりそういうことだったらしくて。三越先生って昔この学校で同級生が自殺したらしいんですけど、その時沢からいじめてたんじゃないかって疑われたんですって。だから、okay, that makes 今も sense. それを引きずってるみたいだって寂しそうにしてましたよ。澤先生が三越柴をいじめの加害者だと。俺三越柴先生に実際いじめやってたんすかって聞いたら、あの人笑ってごまかしてたけど。This isn't enough to prove Mikoshiba was a bully, but Sawa-sensei did seem less than convincing with me. For 私は sure. 英語を教えてただけですが、三越柴君は成績優秀でいい子でした。この間の教育実習でも後輩の生徒らとうまくやってたし、だからあの先生が三越柴を本当はどう思ってんのかもう一度聞かなきゃだな。 Do we have to? She already kind of hates us. Can we send Kaito to do it? Kaito's happy to talk to her. We'll just have him unbutton another button on his shirt. Be like, hey, pretty lady. I love Kaito, damn it. Kaito is easily my favorite character out of all the new ones in these games. And also, shout out to Hamura, even if he doesn't make a reappearance. Hamura's fucking awesome. Okay, where am I going? I'm looking for Sawa-sensei. She's on the second floor because her class is there, right? Oh, we're in here, okay. Sawa先生、もうお帰りですか？いえ、さっき理事長に呼ばれてたみたいです。じゃあ理事長室？外からお客さんみたいでした。よくは知りませんけど。そうですか。どうも。Visitor for Sawa-sensei. Maybe she'll be busy for a good while. There's that photo I wanted to peek at earlier. Might not be my finest hour, but it could still make for a useful clue. Alright. We gotta... Okay. Suspected because she was a bully. Maybe she wasn't being honest with me before. Her uniform is different now. Yep, got it. We're worried about this photo. Look at this graph! What? Do I take it apart? I mean... Oh, okay, I see. I see. Ugh, it's so squirrely. It's so squirrely. By the way, this... Oh. Never seen his face before. That that would make sense. But yeah, the flipping the photo around really gives me Resident Evil vibes. Odd for a teacher to have a picture of a single random student on her desk. Well, clearly he's not a single random student then. Just can't confirm that right now. I think that's about all I can gather from here.
Is anyone, like, looking at me while I'm doing this? Is he sleeping? Is that sleeping at his desk? My goodness. Hi. What's up? Can I help you? Wait, I want to see. I think he is. I think he's sleeping at his desk. Very fun. Boy, I have been there. I got a couple people that are like, what are you doing? Should be in the chairman's office. Okay. See, now I'm just imagining Saejima doing parkour. And like, just the idea of him like jumping and landing. The whole area would shake. Because that man is mass incarnate. Oh shit. Hi. They're not here for me though. That's not good. Why are they here? What's happening? Wait. Oh, is this the news? I think this is probably the news about the death. Oh, fuck. That's not good. それで澤先生に話を。しかし何が起きてるんですか？ Uh-oh. あなたも三越場君のことを聞きたがっていた。Hi. You're an interesting fellow. I'm gonna remember you. You have a very specific face, which means you come back. 動き出したはずですから。三越場君はもう生きていないんですね。I'm not at liberty to say. やはりそうなんですか。Yeah, I see you there. I clocked you just as hard as you clocked me. Oh. How many chapters does this game have? I was seeing earlier that people say this game's a bit on the shorter side. 2ヶ月前 Which is fine. I'm sure there's a lot of content, so I'm not worried about that. 三越場ヒロ無残な他殺体となって発 No, 見さ not れた again! 彼のその人物像が Why? 八神の調査で徐々に浮かび上がってくる三越場は Like, yes, we get it. He's 同 rotting. 級生を自殺へ追いやった罪 Wonderful. を免れそのことを周囲の教師らも承知しているようだった Two sides of the same coin. All right. Article might be about Mikoshiba. Is not reporting the identity of the corpse. That mean the police are still withholding information? Oh yeah. Their interview with Sawa Sensei seems to be taking an awful long time. Are we gonna follow her? Or are we gonna talk to her? 八神さん。Uh-huh. ここで何してるんです？まあまあ。先生は職員室にお戻りですよね。ご一緒してもいいですか？今警察が来ていろいろ話を聞かれてました。そうみたいですね。あなたは三越場君のことを知ってたんですね。殺されてたって。だから彼のことを聞き出そうとしてたんでしょ。ええ。でもほら。I mean, to be fair, it didn't start that way.なんで早く言ってくれなかったんですか？ I couldn't.
三越柴君が事件に巻き込まれてたなんて。警察もまだ伏せてる情報なんです。先生だって他の人に言わないようにって言われませんでしたか？それはそうですけど。刑事たちは他に何て言ってました？そんなことあなたに教える義理はないです。うん、確かに。そもそもあなたは部外者なんです。校内への立ち入りは今日限りにしていただきます。You don't get a say in that. また喧嘩でもして不審者が生徒に危害を加えたなんてことになったら大問題ですから。大丈夫です。その件はもう話がついてますんで。え？ミステリー研究会が俺をぜひ指導員にって言ってくれてるんですよ。理事長の了解も取れてます。俺はもう部外者じゃありません。ああ。いつの間にそんな。話は戻りますけど、警察は誰が三越柴君を殺したかもう当てをつけてました。いえ、警察が教えてくれたのは三越柴君が殺されてたということだけです。何日か前偉人町で見つかった死体が彼だったと。お気の毒です。あとは三越柴君が教育実習中にどんな様子だったかをずっと聞かれてました。こっちからは全然質問できる雰囲気じゃなくて。I mean fair. そうですか。なるほど。Are the police keeping the connection under wraps while they investigate this murder? Probably. They don't want to spook any potential suspects. 三越柴君を殺した犯人ですけど、もしかして先生、心当たりありません？例えば以前この学校で息子をいじめられたと考えてる江原明宏です。当時三越柴君はその加害生徒として名前が挙がってました。江原さん？まさかあんな痴漢で捕まるような人が。Yeah, that guy. やっぱり警察は何も話してないみたいですね。どういうことです？江原さんは三越柴宏の殺害に絡んでる可能性があります。は？2ヶ月前痴漢で捕まってからずっと拘留されてたのに、偉人町のフラン死体を三越柴だと言い当てたんです。県警が身元を特定するよりも前に。じゃあ江原さんが Well, I just said 三越柴 probably 君を not. 殺したんですか？直接手を下したわけじゃありません。アリバイがあるんで。でも実行犯と I guess つなが that's っ the て other はいるはず question. です。It's been a second since I studied decomp. そう先 How 生。 long does it take in average 情報は temperatures for a body 自 to 分の reach テイク that でいきません。 degree of decay? 4年前に先生は三越柴にいじめをしてたんじゃないかって問い詰めてたそうですね。いえ、それは。でも今日先生は俺に三越柴君はいじめをするような子じゃないってまるで正反対のことを言ってました。以前と三越柴への印象が変わったんですか？それとも俺に嘘を？嘘だなんて。ちなみに三越柴は Okay, 今日見つかった the 幸 black 田さんへのいじめ stage, にも black 関係してた putrefaction ようです。 stage, 10 to 20 days after death. 人を見下しがちなタイプだったんですかね。そんな。三越柴は4年前江原の息子をいじめてたんじゃないですか？そして先生は何かその辺の事情を知ってる。違いますか？ Assuming temperatures are 嘘 like はなしでお願 regular. いします。殺しの動機に関わる大事なことなんです。敏郎くんです。え？江原の息子だなんてそんな呼び方。あの子の名前は江原敏郎くんです。そうですね。 Understood. すみません。まだ仕事が残ってるので。先生。今夜9時、伊勢崎ロードのプラージュってお店に行きます。そこでなら話せるってことですか？
ええ、多分。 So they said he's been behind bars for 2 months, yeah? So if the putrefaction stage took 10 to 20 days, assuming everything is like a standard state, then yeah, like he would have been behind bars when the guy died. So there's a good chance we have a collaborator just based on that evidence alone. Now there are factors that can change that, but as it stands with the evidence we've got, yeah. Us again, just want to get to the classroom on the 3rd floor. How do you get lost in this school? You go up or down, sir? And yeah, here's the thing, like for as gross as the decomp is, I've always been very fascinated by it. Just because the biological process is very interesting to me. Okay, we want to go here? Okay. That's information my brain doesn't retain well, so I had to relook it up. Okay. We've got health boosts for each of them. What is... Okay. Well, I guess let's pick... We'll do the Snick. Oh, I can't. Wait. Oh, okay. I have to do skills on top of it. Got it. Well, we want to do some Snick. Because I really like the Snick so far. Following a parry. Dire situations. Okay, while the boost is active. Overwhelming parry. That seems tricky. Interesting. Oh, definitely. I could put that to use. I'm trying to pick something that's like gonna be really easy to use as an additional strike to parries. Okay. Okay, so I would say let's do this one. We'll do this one. And then we need one more apparently. So I guess we could do this. I don't know how much I'll use it, but like it's at least a situation that's pretty obvious. And then I can't do it yet, but that should have made it so I can do this. Okay, yes. So now I can afford this. Cool, cool. Real quick, let me save just for the sake of. So I'm trying to think. It's probably too early to say because we haven't met all the players yet, I would assume, but in theory, this man would have been involved in this kid's death. I say kid because he was still pretty young. He clearly wanted to make a show of it. What was the jingly noise? But he clearly wanted to make a show of it. Is this what I wanted? I don't think this is what I wanted. Oh, it is what I wanted. もしもし? あ、俺今やっと学校出たとこ。 So the question is, what kind of person would also stand to gain? 飲み歩いてるよ。3軒目に来たとこだ。
That's where we're at. We need to pay attention for people who would also stand to gain from this. つくもたちも一緒？杉浦なら一緒だぜ。Oh. つくもは何かのシステムがトラブったとか言って事務所に戻ってった。なんかのシステム？バズリサッチャーだかなんだかよくわからねえが、要するに飲んでる場合じゃないんだと。どうする？お前はこっちと合流すっか？ Now I gotta go talk to your hot この teacher. 後澤先生と待ち合わせてんだ。はあ？え？多忙よ。それはいくらなんでもずるくねえか？あのね、遊びに行くわけじゃないんだから。ほう。じゃあ俺も混ぜろよ。どこにいていい？ Please bring him 酒入っ with. てちゃ仕事になんないでしょ。じゃあまた。Ah, そんなこと no. 言ってどこかしけ込むんじゃねえだろうな。おい、タボ。 Sir, I am nothing if not professional. We'll have plenty of time before our meetup. Maybe I should drop by Sukumo's place. All right. So instead of that, I want to kind of scope out everything right now because I don't have much longer that I want to play. Because I am very low on Steam today. And I figure if I can get rested, we'll be able to do more tomorrow. So, okay, that's a bar. Batting center. Food truck for Smile Burger? Okay, this is Mahjong. Wait, that's a good question. Do we have to do anything with Mahjong in this game? Gonna be this. Oh, look at that. What is dance club? Oh, I see. So let's get a look-see. Cats. Play with a cat. Excellent. I want the dog. Like, it's not revealed to me yet, but clearly I get a dog. I want it. Okay. Materials. I'm already, like, getting good head start on the materials. Yes, Bruno. Little boy. Give butt pats. Extracts. Play all 8 games. Where did we get that? I wonder if that's back in our office. I'll have to look into that. Defeating enemies. Oh, I need to remember to do more breaking of objects and stuff with the weapons. Taxis. Drinking, eating. Oh. Well, that's what I could do real quick. Hang on. This is an easy thing to do. You just spam it. I like that they made it take a lot longer. That's diabolical. So maybe I'll do like a handful here and we'll do more later. Butt pats. Oh no. Butt pats. Okay. We'll call it there for that for now. What else do we have? Good Samaritan. Return 5 lost items. Okay. Okay, skating. Okay. I can see what you mean when we say, it is, like, there's more skateboarding stuff, because with those points, yeah.
Okay, well, on the bright side, it looks like we don't have to win at Mahjong. That makes me feel better. All right. This way, this way. Oh, we gotta head to... Wait. This is the golfing place, yeah? Let's check golf. Golf would be a good thing to check because we can see if they've got any prizes worth earning. And here's the nice part, like, I did take a quick peek just to see when sub-stories become relevant. Chapter 3 is the time, so theoretically, even though we're gonna call it soon, with this stream, it looks like starting tomorrow we should be able to, like, start keeping an eye out for sub-stories and the like. So, content is getting unlocked. Okay, what do you got for prizes? Nothing? Wow. Oh, no. Records and rewards. Okay. Okay. So the advanced course, we could get an Eye of the Dragon. That was one of the things I couldn't get my hands on previously. Bingo. Ooh! Oh, we can earn play passes with golf? I'm actually decent at the bingo. Let's try it out and see. Okay. So... like, I'm not perfect at bingo, but, like, I'm pretty solid. Yosh. Yosh. All right. Going pretty slow. I think when it starts coming back. Ah, bullshit. Okay, we're not done yet. I think I need to push it a little further back, maybe. Wow. This is what I mean when I say I'm not perfect. Like, I know the gist of it is just sometimes my timing is bad. Yosh. Whew. Okay. So I want the middle. Okay. And then I think the 7's probably another one we'd want to try and get. Oop. That's gonna be bad. Yep. It's fine. I'm getting a feel for it. But the fact that we can do play passes via this is pretty good.
Yosh. Okay. So I think we want to go for the 6. Yosh. Okay. We'll get some decent stuff out of it. And I can do way better than that. Like there's definitely like times where I can nail this. It's just I didn't right there. Sa, iko ka. I think it doesn't help that I still feel like my brain is melting. Which is why we're gonna wrap it up soon. And why I'm doing silly stuff. Instead of committing to more plot. Yosh. Yosh. Okay. I'm trying to think. This is probably gonna be the best. Ah, got it. Yosh. Yosh. That was close. Okay. There we go. Okay, I think here. I realized how far off that was. I choked on that. Actually, looking at the wind, I should probably be a little more off this way anyways. There we go. Son of a bitch! Man, I'm not usually this bad about the frame. That's okay. Honestly, just getting some goodies out of it is good. Like, what are these things I just got? Hemostasis. Reduces bleeding. Oh. You can do that. Surprise back hug. So weird. Oh. Dance outfit.
These are all the goodies. Very good. I didn't look too close at those. I realized what they were and I'm like, I don't need to stare at that. I still kind of want to make it a surprise a little bit. I've actually gotten very good at like skimming information to where I don't spoil stuff. I think it's because I worked in a place where like I had to deal with a lot of confidential information. And so like respectfully, I would learn how to like not stare. Oh, there's a gambling hall. The arcade, shogi, more mahjong. Why is there so much mahjong? Okay. Here's what we'll do. We are going to head back to here. But if they ask us to do something, we're not committing to it right now, because I do think I want to sign out for the night, just because I am still pretty bleh. So we'll go back, we'll see what they want, and then we'll save and quit. I think that's kind of a fair compromise point, I guess, is maybe the word I want to use. I'd love to keep going. I'm just so dang tired. I really did not get good sleep. Alright, boyos. What do you got for me? Oya, Yagami氏、ようやくご帰還で。海藤さんが寂しそうでしたぞ。大丈夫。杉浦連れて飲み行ってんだろ。さようで。時に八神氏は何やら現場事務所から依頼があったようですが。I actually really like the dynamic between Sugiura and Kaito. ああ、まだ説明してなかったよな。Like mildly antagonistic but still friends. I love that. なるほど。痴漢で捕まった警察官が実は殺人にも関わってたと。なかなか興味深いですね。ああ。で、その発端は4年前に星稜高校で起きた生徒の自殺。殺しの動機はそれへの復讐だった可能性が高い。そうだ、つくもん。その生徒の自殺の件ってネットに出てないか？それならすでに調べたことがあります。理事長の依頼を受けた時、あの高校の情報は一通り集めました。確か3年生の男子が自宅で首を吊ったんでしたな。亡くなった生徒は江原敏郎とありますね。うん、それだ。ネットで少しだけ騒がれましたが、あまりニュースにはならなかったんですよ。遺書もなく自殺の理由がはっきりしなかったせいでしょう。第三者委員会の調査でもいじめの証拠は出なかったんです。やっぱりこの子が江原敏郎か。I will also say, if we're really getting tinfoil hat territory, kid could have been murdered and framed to look like a suicide. But I have no reason to say that other than, you know, that is a thing that can happen from time to time. No mistaking it, that's the same person as the photo on Sawa Sensei's desk. その後、父親が学校でいじめがあったのではないかと星稜高校に訴えを起こしました。しかし根拠に乏しく、ほとんどクレーマー扱いだったようですな。裁判は長引き、判決が出たのは今年に入ってですね。そちらはもうネットでもほとんど記事になってません。そうなんだ。ま、僕が集めた情報はこんなところです。あれれれ？何の音だ？
僕の開発した試験中のシステムです。先ほど不具合を直したつもりだったのですが。システムって何の？犯罪の発生を予言するシステムです。なんだって？予言？それはちょっと大げさな表現ですが、それに近しいことはできますぞ。正確に表現しますと、街で現在発生中のトラブルを検出することができるのです。Makes sense. それでも十分すごいと思うが、使っている技術は大したことありません。既存の技術の組み合わせですからね。八神氏には以前つぶやき検索という僕が開発したツールを使っていただきましたよね。ああ、そんなのあったな。確かユッターとかいう SNS をハッキングしてたっけ？ええ、あれをベースにパワーアップしたのが今回のシステムです。あれとは似て非なるシステムなのですが、ま、何はともあれ実際に見ていただきましょう。 You are standing on my arm. 画面に表示されている小さなウィンドウがユッターのつぶやきを抽出したものです。つぶやきの背後に表示されてるのは偉人帳のマップだよな。ええ、偉人帳のどこでそのつぶやきが行われたのかをマッピングしてあるのです。このようにリアルタイムに更新される SNS の情報、いわゆるビッグデータを AI が収集。トラブルに関連しそうなつぶやきを抽出し、マップ上に一覧したのがこの画面ですな。トラブルに関連しそうなものだけを？すげえな。そんなことができるんだ。今はまだ AI が賢くないので意味のなさそうなワードまでピックアップされてしまうのですがね。Basically just pattern これ recognition. 何に使うんだ？探偵の営業活動に使えればと思っております。営業？僕たちは偉人帳でまだまだ無名。これから評判を高め依頼を増やしていく必要があります。まあそうだな。そこでこのバズリサーチャーの出番というわけです。I saw that named. I haven't looked deeper than the title. いわゆるバズってるワードの元にはトラブルが眠っている可能性があります。ですのでシステムで検出されたワードの地点に急行し、トラブル解決に貢献することができれば、結果として街での我々の評判も上がっていくというわけです。なるほど。 Real proactive. そうやってこっちから売り込むわけか。ほとんどの案件は無償奉仕になるとは思いますが、そこは先行投資と割り切る。こういった地道な活動の積み重ねによってこそ我々の評判は上がり、仕事は増えていくはずなのです。まあそう思惑通りにいくかどうかは試してみないとわかりませんがね。なあ、つくもん、これ面白そうだから俺も使っていいか？もちろんですとも。まだまだ未完成ですので試験運用したかったのです。八神氏にはぜひ実際に使っていただいて、いろいろと改善していければと思っておりました。なんだよ、俺を実験台にすることも。 I mean, he knows he can rely on you. バレちゃいましたか。では早速八神氏のスマホでも使 I think え that's るよ one of the things I う like 僕が about 開発したアプリ Tsukumo をインストールしてお is きま like し he's ょ a う。shut-in, 頼むよ。 but he still clearly has like a very like deep affection for his friends. I like that. He's just weird. なん That's か all. ごちゃごちゃしててよくわからねえな。どこに行けばいいんだ？ちょっとノイズとなる情報が多いですね。まさに無秩序。エントロピーが増大しまくりですぞ。ではワードを絞り込んでみましょうか。絞り込む？ええ、ワードを絞り込むことで余計な情報が減り、トラブルの発生地点を特定しやすくなるのです。どうやって絞り込むんだ？その AI っていうのがやってくれんの？いえ、さすがにそこまでは。AI がこれというワードをいくつかピックアップはしてくれるのですがね、 Oh my goodness. 外れも多いのです。ほら、このように。いろいろワードがある Arachnid な。 man? Excuse me. さて、問題はこ What こ is からです。 Arachnid ピック man? アップされたワードから正 Spider-Man? 解を絞り込む上で頼りになるのは経験や直 Hello? 感、 Spider-Man? あるいはひらめき。要するに最後は人間の勘ってことね。シンギュラリティでも起こらぬ限り、勘こそ人類が AI に勝る最後の武器となるでしょう。では早速探偵としての豊富な経験をお持ちの八神氏に
実際に選んでいただきますか。わかった。事件の匂いがするつぶやきを選べばいいんだな。これなんかどうだ。ちょっと事件の匂いがする。おほう、なるほど。Oh, で good. は、このワード Spider-Man. で絞り込んでみましょう。絞り込めたようですな。きな臭いワードがこの通りに集中していますね。実際にここでどんなトラブルが発生しているのかは自分自身の目で確認してもらう必要があります。探し出すのにはちと苦労するかもしれませんが、そこはまあ宝探しだと思っていただければ。宝探しね。そう考えるとちょっとワクワクしてきた。 I like it. でしょ。街を歩き回り、よーく周囲を観察し、目的のお宝を見つけ出す。そこにどんな謎やトラブルが待っているのか、胸が高鳴りますな。Alright. I dig. よし、そうと分かったら早速探しに行ってみるか。あ、八神氏、少々お待ちを。トラブル探しに役立つガジェットがありますのでお使いくだされ。Oh, the sonic listening 高 thingy. 性能な集音機です。人間の耳では察知しづらい Or whatever 中 they're 距離の called. 小さな音を拾うことができるのです。へえ、集音機。このガジェットを使い、街の人の困った声や不審な音に耳を傾ける。そのことでトラブルを見つけ出す。いわば聴覚を拡張するためのガジェットなのです。サンキュー。 Hell 有 yeah. 効活用させてもらうよ。He's like our Q. You know? Like everybody else is playing James Bond right now. I have Tsukumo for that. 他にも探偵ガジェットはあるのですが、便利になるよう改造中ですので、そちらについてはおいおい。そうか。楽しみにしてる。Although the new Bond game does look fun. Alright. Well, I think let's wrap it up here. Let me talk to the little cat dude first. Delightful. Okay. So we're gonna save and quit because I am super fatigued, but I'm hoping if I can get some good rest tonight, then we can do a little more and better tomorrow. So let me get switched over here. Bum. Looks really interesting. Haven't seen much of it past the initial trailers though. Yeah, like everything I've seen, it looks like they actually like wanted to do something different with it, you know, because like we've all seen the old classic Bond games. So I'm curious just on like a comparison level. Hope I feel better tomorrow. I feel like if I can get some rest, that'll help. I think that's just my issue is I really, every time I started trying to get sleep, something would interrupt. So thank you for the thoughts. PS2 era games were so good. They were! Cal! It's one of the reasons I went out of my way to buy my own PS2. Because Dad still has the one that I used to use. So I have one of my own now. Also Bruno squeaking. Russia with Love, Nightfire. Remember being really good. I actually played a ton of the GameCube. Was it GoldenEye? Or was it what was the stupid GameCube title? It wasn't GoldenEye. GameCube. Okay, I see it. Hang on. Rogue Agent? No, it was also apparently Nightfire, I believe. Or was it Agent Under... It was either... Shoot. I think it might have been Agent Under Fire. It had multiplayer. And I played it with my friend. It was one of those stupid things, and we'd get the stupid Q Claw,
And we would just run around Q clawing everywhere. It was really funny. And then we'd do like explosives. And like that was all we'd do is we'd just lay explosives everywhere and we'd fight bots. It was hilarious. Anyway, I'd have to like ask my brother-in-law. He'd probably remember. But yes, alas, I'm going to leave it here for tonight. But I do think we should be able to go longer tomorrow. Agent Under Fire. Okay, that makes sense. Because like looking at the box art, there's two that kind of like strike a chord in my brain, and that's one of them. So, but all right, I'm gonna sign out. Always good to have you. Thanks for tuning in, and I'm gonna go try and actually get some sleep now. Alrighty, we will see yous. And I guess until next time, toodles.